Михаил Прокопьевич, дорооболору. Дорооболору. Университетка сүүмэрдээһини түмүктээтигит. Быйыл ити кэлбит оҕолору баалларыттан көрөн, ханнык идэҕэ талаһалларыттан ырытаҥҥыт, хайдах билиилээх оҕолор киирбиттэрин көрөн сыана быһан олорор буолуохтааххыт. Эһиги үөрэх салаатын салайаргытынан санааҕытын истиэхпитин баҕарабыт. Уопсайынан быйылгы бу бастакы киирбит курска киирбит абитуриеннар ааспыт дьыллааҕар билиилэрин таһыма эги орто кээмэйинэн ылар буоллахха кыратык үрдүк буолла. Уонна холобур математика, информатика, физика курдук предметтэргэ биһиэнэ холобур эмиэ бу абитуриеннар орто көрдөрүүлэрэ үрдээтэ быйыл. Ол оннугар бу биология, химия, география курдук предметтэргэ намтаата. Ордук быйыл ханнык идэ күрэстэһиини ылла дии саныыгытый? Этиэххэ наада, быйылгы куонкурус ордук тыҥааһыннаах буолла диэххэ наада. Элбэх үчүгэй бааллаах оҕолор кэлэннэр ол курдук бу хаамай куонкурустаах финансово-экономическай, юридическай факультеттарга, мединститутка, педагогическай институкка куонкурус күүскэ барда. Уоннаттан уопсайынан этэр буоллахха, абитуриеннар билигин үөрэххэ киириилэрин киириигэ үөрүйэх аныгы бу кэнники сылларга быраабылаларга үөрүйэхтээхтэр. Онон дьэ бүтэһигэр дылы талан бу докуменнарын оригиналын ханна биэрэллэрин бүтэһигэр да туттулар быйыл. Былырыыҥҥытааҕар ордук ити күүскэ барда. Оскуолаҕа бэриллэр үөрэх хаачыстыбатыттан университетка кэлэн биллэр буолуохтаах. Ордук ханнык улууска бу уутуйан олорон билиигэ тардыһыы баар эбитий? Манна киһи сыана быһан этиэн сөп дуо? Дии уустук боппуруос. Тоҕо диэтэххэ, мин холобур биһиэхэ төһө элбэх бу оскуоланы бүтэрбит оҕолор киирбиттэринэн итиннэ тиэрдээн этиэхпин сөп. Онон этэр буоллахха, холобур, Мэҥэ Хаҥалас улууһун хайгахтаһар. Бу Мэҥэ Хаҥаластан элбэх оҕо киирдэ биһиэхэ үрдүк билиилээх. Уонна кини көрдөрүүтэ атыттардааҕар чорбойор. Маны таһынан Һунтаар улууһа үчүгэй көрдөрүүлээх. Горнай улууһун ааттыахпын уонна кини холобур выпускнигын ахсаана оччо элбэҕи суоххунан баран син биир элбэх балачча элбэх үөрэххэ киирдэ. Онтон холобура бу МГУну ылан көрөр буоллахха оскуола оҕолоругар олимпиада ыытаннар эрдэттэн эгэ да түмүгэ суох ханна өйдөөх оҕолор баалларын билэн көрөн олороллор. Биһиэхэ бу университетка ити олимпиада түмүктэрин хайдах быһааран олороҕутуй? Төһө күүстээх оҕолор хааллылар биһиэхэ? Биһиги холобур Олимпиада түмүгүнэн быйыл сүүрбэччэ оҕону кэтэспиппит киирэрин кыайыылаахпыт оччото. Онтон билиҥҥи түмүгүнэн аҕыс оҕо киирдэ. Дьэ бу былырыын биэс, иллэрээ сыл биир оҕо киирбит буоллаҕына көрдөрүү балачча үрдээн иһэр. Ну кыттааһын эмиэ холобур 36 тыһыынчаттан орто ити биһиги ыытар Олимпиадатыгар кыттааһын. Ото киин улуустарга ити этэр буоллаха биллэн турар Московскай государственный университет холобур үгүс кыайыылаах оҕолор онно бараллар. Холобур ити мин эппитим курдук биһиги хоро бэлэмнээбит оҕолорбут киин улуустарга бардылар, баран үөрэх киирдилэр. Онон хим биир аттан биир кэлим государственный экзаменнэн киирээһин үөрэххэ ити хаалыаҕа. Онон холобур аттестата үчүгэй баайы бу түөккэ-биэскэ үөрэммит оҕо буолан баран эгиэтин түмүгэ намыһах буоллаҕына кини кыайан киирбэт. Бу биир хаамай төрөппүттэр быйыл өйдөөбөт түгэннэрэ ити баар. Университет федеральнай статуһун ылыаҕыттан балай эмэ уларыйыылар бааллар. Быйылгы уларыйыыттан тугу чорботоҥҥут ааттыаххытый? Оттон холобур урукку өттүгэр университекка студеннар бу дойду үрдүнэн Россия үрдүнэн ыытыллар студеннарга ыытыллар олимпиадаларга миэстэлэһии хуоҕан тэҥ этэ. Онтон бу кэнники сылларга университет оскуолалары кытта бииргэ үлэлээһинэ үлэлээһинин түмүгэр бу элбэх. үрдүк таһымнаах билиилээх оҕолор биһиги университетка киирэллэрин түмүгэр бу көрдөрүү биһиэхэ лаппа тубуста. Холобур, биһиги студеннарбыт медицина өттө да буоллун, физика, математика курдук уустук предметтэр да буоллуннар, техническэй да өттүгэр Россия үрдүнэн билигин кыайыылаах бастакы миэстэни ылбыт, бириистээх миэстэҕэ тиксибит студеннарбыт билигин сылтан сыл аайы элбии тураллар. Ити биир көрдөрүү буолар. Быйылгы дьыл уратытынан буолуоҕа, холобур, бу үөрэх стандарта, хаҥас стандарта киирэр. ФГОС 3 плюс плюс диэн хаҥас стандартынан бу бастакы курстар үөрэнэн барыахтара, хаалыахтара үөрэхтэрин. Бу федеральнай үөрэх министиэристибэтин ирдэбилэ буолар быйылгы. Уоннаттан бу стандарт уруккуттан атына диэн кини ханнык баар идэлэргэ идэ стандарта бу идэҕэ ирдэбил профессиональный стандарт диэн нууччалыы эттэххэ. Ол киириитинэн киниэхэ ордук чугас бу кинини кытта ситимнээх бу үөрэх стандарта киирэр. Онон биһиги холобур урукку өттүгэр университет студеннар практикаларын эҥин ыытыыга тэрилтэлэргэ, предприятиеларга ыытыыга сүрүннээн университет интэриэстээх буоллаҕына быйыл гыттан предприятиелар уонна университеттар тэҥҥэ бу студеннар идэҕэ чугаһаан, идэ стандартын билэн бүтэриилэрин ситиһиэхтээхпит. Михаил Прокопьевич, биһиги биэрибитигэр кыттыбыкытыгар махтанабын, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Көрсүөххэ дылы.